Assalamualaikum. Kali ini gua nggak akan membahas tentang IT dan elektronik, tapi sekarang permasalahan di mobil gua. Kita lihat mobil gua. Ini mobil gua yang gua pakai setiap hari, APV, Suzuki APV tahun 2005. Mobil tua sih. Dan ini lagi kumat. Makanya gua mau bawa ke bengkel. Ntar kita lihat rusaknya apa di bengkel ini. Kita lihat dulu suaranya. Kita dengerin suaranya. Ini sekarang ada suara aneh yang muncul. Gue mau ke bengkel. Nanti kita lihat. Gue prediksi gue sih ini AC-nya yang rusak. Lahar. Kembaliin ya. Nah, dengeran gak suara aneh? Kalau dari mesin sih gua rasa bukan ya. Kita lihat. Mesinnya di bawah nih. Suaranya kalau truk itu kan suara mesin. Kalau gua nyalain AC, suaranya masih ada. Kalau dari luar sih jelas. Gua rasa sih suaranya dari situ. Lahar AC. Lahar kompresor AC. Suaranya jelas banget. Kompresor lahar magnetic clutch kompresor jebol. Ya sekitar 700.000 sampai 1,5 lah kalau gua tanya kemarin sama bengkelnya. Mudah-mudahan jebol itu ya. Bye dulu. Papa mau ke bengkel. Bye. Ya. Bye. Bye. Itu Bye. Baik guys, sekarang kita ke bengkel. Jangan lupa pakai sabuk ya, sabuk pengaman. Oh ya, ini masa pandemi guys, pakai masker. Kalau nggak pakai masker juga seharusnya untuk apa sih? Kan aneh aja di dalam mobil sendirian pakai masker. Ya kita ikutin aja lah peraturan. Ini bengkel AC gua udah lama tahu. Sebelum pakai mobil ini gua pakai Datsun Go. Datsun itu gua beli dari baru. Tiba-tiba AC-nya dari dingin nih lagi enak-enak hilang, langsung keluar udara panas. Gua ke bengkel resmi, ponis langsung ganti magnetic clutch. Ya lo tau lah harganya berapa itu.
Kalau bengkel resmi untuk kelas Datsun gua aja sama pasang itu sekitar 2 juta lebih lah. Terus gua ke bengkel ini namanya Hadi AC. Ini kalau di Bogor lumayan terkenal ini. Gua kesana, dia bilang apa? Cuma di setel gap. Jadi kalau ada gap itu dirapetin lagi sedikit. Dan dia bilang kalau ini berhasil, tabung 1 tahun. Nanti begitu lagi udah nggak bisa disetel lagi. Nah, baru ganti magnetic clutch-nya yang baru. Dan ternyata setelah disetting normal lagi, bro. Mantap memang si Hadi AC ini. Oke, semenjak itu gue balik lagi ke dia kalau ada apa-apa. Kalau ada yang bisa diperbaiki, ya perbaiki aja. Buat apa lu ganti? Buang-buang budget, guys. Kemarin sih gue udah tanya-tanya ke bengkel ini kalau lahar yang tadi, laharnya murah, cuma 150.000, biasanya 300. Ganti freon 250 dan vakum oli 300.000. Ya lumayan kalau di total 700.000-an. Kalau sama magnetic clutch-nya yang mobil ini nih ya, APV, kalau udah nggak bisa diselamatin bisa kena sekitar 1,5 jutaan gitu ya. 1,5 juta, tapi gua pikir sih bisa laharnya aja sih, karena ini AC-nya dingin, cuman suaranya aja berisik dan ngeri-ngeri macet kalau lahar rusak tuh. Daripada lebih baik kita betulin aja lah. Sampai ketemu di bengkel. Nah, ini bentar lagi sampai ini bengkelnya. Kalau di Bogor nih ada Yasmin nih. Di depan kita belok kiri ke arah Selabenda. Di samping kiri ini kan ada Transmart nih patokannya. Transmart, lurus lagi. Kanan sana nih lampu merah nih, sebelumnya kan ada Lotte. Kita belok kiri. Sini jangan lurus, muternya jauh, guys. Sini langsung ambil kanan. Soalnya dia pas putar balik di depan, di sisi kiri itu rukonya ada di situ bengkelnya. Oh dia Hadi AC. Mudah-mudahan gak lama bener ini. Langsung sen kiri. Nah, ini dia Hadi AC, guys. Udah langganan sini. Mudah-mudahan gak lama. Bearingnya ganti laharnya doang. Ini laharnya ngeset begini enggak? Oh, isinya doang. Ya, isinya doang. Oh, ya udah ganti aja deh, Pak.
Ada stokan Pak? Kita tarik banyak, jangan dipegang. Panas itu. Kayak gitu aja. Jangan. Pak, kita zoom dulu Pak. Ini yang rusak ternyata. Kalau gitu mah murah ya. Sekarang beres guys. Ternyata cuma laser buat setelan belt kompresor, cuma ganti itu doang. Mobil gua sekarang udah senyap, suaranya recommended dah. Ini bengkel AC kawasan Bogor ya, tempat lain gua nggak tahu. Biaya yang gua keluarin ganti bearing, puli dan jasa 150.000. Terus gua ganti filter udara kabinnya 75.000, cuma 225.000. Mantap guys, di luar prediksi gua pikir kompresor jebol. Waduh, kalau gini kan gua bisa jajan yang lain. Sekian untuk vlog kali ini. Jangan lupa subscribe yang belum subscribe, tulis komen kalau ada pengalaman tentang ganti laser kayak gua juga, atau permasalahan AC lainnya di mobil APV atau yang lain. Subscribe ya, bye.